Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Veniana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na ere makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tukuna na vunilawa Aiyaz Sayed-Khaiyum ni na tomana tiko ga na matanitu na kena biu na veituvatuva eso ena kena sagai me tubu na rawa ka vakailavo ni matanitu kei na kena vakavurei e vuqa na cakacaka. Oqo e oka kina na tuvatuva e taurivaki ena Government Printery Limited kei na matabose ni Fiji Ports Corporation. E sa volitaka na matanitu na Government Printery Limited ki na matabose ni Fijian Holdings Limited ena vuku ni veika e laurai ni rawa me na rawati mai ena tabana oqo. E kuria ni tabana ni Fiji Ports e tosoi sara na veika e rawati ki na 60 na pasede. E kaya ni veika e rawati ena tabana e rua oqo ena vakatubura na rawa ka vakailavo ni matanitu. E sa tomani tiko na nona vaqaqai na vunilewa taumada ni Fiji Sugar Corporation o Abdul Khan. Vakadeitaka na iliuliu ni matanitu ka minisita ni suka o Voreqe Bainimarama na itukutuku oqo ena palimedi nikua, ni oti na nona taroga na iliuliu ni NFP o Professor Biman Prasad se sa vakayacori tiko na veivaqaqai. E tauri tiko na itukutuku ni so na cakacaka butobuto e vakayacori tiko ena gauna ni veiliutaki nei Khan ena FSC. Kaya o Bainimarama ni sega ni dua na itukutuku ena vakaraitaki ka na rawa ni vakaleqa na veivaqaqai. Tukuna o Bainimarama ni na qai dua na kena itukutuku ni cava na veivaqaqai. E vakadinadinataka na Free Soul Real Estate Development Limited ka tara tiko na otela mai Malolo ni a sega ni muria na lawa virikotori ena nodratou laiseni se ivolatara ni cakacaka. Oqo na veika e vakadeitaka na minisita ni qele, Ashneel Sudhakar, sa lamuria tiko ga na bose ka mai vakayacori e nanoa. Kuria o Sudhakar ni ratou sa vakadonuya na Free Soul Real Estate me ratou na muria na lawa virikotori ena kena taurivaki na tara ni otela oya. Ki na qito, vaqaqai tiko ena gauna oqo na matabose ni kirikiti kei na matabose ni judo ena kena kilakasamitaki ni vakayagataki vakailoa na ilavo e soli mai na veivuke ena kena vakarautaki na sotasota ni Pacific Games ena yabaki oqo. E laurai ni rua na matabose oqo e sega ni laurai tiko kina na cakacaka vakadodonu. Tukuna na vakailesilesi ni Fiji National Sports Commission, Peter Macey, ni sa tomani tiko na veivaqaqai ka sa vakarau me vakacavari na veivaqaqai ena matabose ni kirikiti. Ia sega ni se sauma na vakatataro me baleta na leqa oqo na matabose ni judo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dates, I always listen to Gold FM, only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.